Bueno, buenas tardes a todos. Gracias por haber venido y perdonad la incomodidad de no tener más sitio. Si alguien conoce algún posible donante para construir un auditorio o algo así, pues encantados, ¿vale? Empiezo presentándoos a Franco Nembrini. No voy a hacer mucho de currículum, aunque sería bastante largo, pero creo que muchos de vosotros ya le conocéis, os han llegado los avisos. Él nació en una región preciosísima de Italia que se llama Bérgamo. Es una tierra que yo he aprendido a querer a través de la relación con él. Y es una tierra de hombres, yo creo que recios y auténticos como Franco, por lo que he ido conociendo yo por allí. Es miembro de una familia grande, de 10 hermanos, está casado con una gran mujer, Gracia, que está por aquí también, y es padre de 4 hijos. Durante muchos años se ha dedicado a la enseñanza, ha sido profesor de lengua y literatura italiana, y hace ya más de 25 años se embarcó, como muchos de nosotros, en una obra educativa parecida al Colbe, en Italia, y crearon la escuela La Traccia en Calcinate, con la que nos une ya una amistad muy larga. Pero yo quería presentároslo un poco más a título personal, y así introducimos un poco el encuentro. Para mí, para nosotros es sobre todo un compañero de camino, Franco. Un grandísimo educador que nos ha revolucionado la vida. A mí, desde luego, me la revolucionó. Y os lo puedo asegurar. Entre otras cosas, creo que no estaría sentada ahora mismo aquí si no le hubiera conocido. La primera vez que le oí hablar de educación fue hace ya más de 10 años y sentí exactamente como si me hubiera pasado por encima un tren de alta velocidad. Por una razón muy sencilla, porque yo siempre he querido a mis hijos, los quiero mucho, pero me di cuenta ese día de que no bastaba quererles, sino que era necesario también aprender a quererles bien. O sea que yo creo que es una experiencia que muchos tenemos, ¿no? El deseo de amarles, de acompañarles en la vida y al mismo tiempo la conciencia de que muchas veces no sabes cómo hacer, ¿no? Bueno, siempre le estaré agradecida porque creo que lo que hoy son mis hijos y la relación que tengo con mis alumnos se la debo en buena parte a él, ¿no? Este año habíamos pensado proponeros a los padres y a los profesores del colegio y a todos los amigos que os habéis incorporado también, precisamente trabajar con él, ¿no? Que nos ayude como a ser más conscientes de cuál es la tarea educativa. Para ello os habíamos pedido hoy que leyerais el primer capítulo de su libro, ¿no? El arte de educar, que se llama Hijo de grandes maestros, y quería rescatar alguna cosa que dice allí. Él dice: la tragedia de nuestro tiempo es que ya no se educa. Ya no se puede dar por descontado, ya no es obvio que se dé esa clase de milagro que ha sido siempre la educación y que ha garantizado incluso en momentos históricos terribles que el mundo siga adelante. Pienso que basta mirar el mundo que nos rodea para darnos cuenta de que esta afirmación no es exagerada. Y, vamos, os puedo asegurar que ni siquiera en las leyes de educación se habla de educación. Se habla de muchas otras cosas, de instrucción, de enseñanza, pero nunca de educación. Se da por descontado. Pero esta dificultad no es solamente una dificultad ajena a nosotros, que está en el mundo, sino que también la percibimos nosotros, esta dificultad para educar. Y en el fondo, él dice también en este capítulo, y es lo que hoy yo quería sobre todo subrayar, que la educación siempre es un problema de los adultos, de nosotros, ¿no? De los padres, de los profesores. Y por eso quería preguntarle hoy, y empezar así la intervención, ¿cuál es nuestra responsabilidad como adultos, ¿no? ¿Qué significa que se educa, como él dice ahí, dando testimonio y no soltando sermones? Algo en lo que nos podemos reconocer muchas veces nosotros, ¿no? O casi, para ser más precisos todavía, ¿qué es lo esencial? ¿Qué es lo esencial para educar? En medio de todo el caos que muchas veces nos rodea y que nos lleva a todas las tentaciones posibles, desde levantar murallas alrededor de nuestra familia para que nadie nos toque, ceder ante las dificultades o incluso directamente abandonar y no seguir educando, ¿no? Estas son las preguntas con las que yo quería hoy empezar y le cedo la palabra a él. Iba a venir un traductor y no ha podido venir, así que voy a traducir yo. Pensé que me iba a librar, pero no, ¿vale? Sí. Pronto? Sì.
Buonasera, grazie dell'invito. Non parlo ancora spagnolo, María, abbi pazienza, sono durissimo. Buenas tardes, gracias por la invitación. Todavía no habla español, pero paciencia, lo conseguiré. Ho parlato prima con lei per cercare di capire lo scopo di questo incontro e perciò la cosa fondamentale su cui vorrei dirvi alcune cose. Hablando antes con Clara, quería entender bien cuál era la finalidad de este encuentro y, por lo tanto, para poder ayudaros y decir las cosas fundamentales. Perché è sempre molto difficile concentrare in un'oretta, per di più col tempo della traduzione, mettere in fila le cose fondamentali. Porque siempre es muy difícil, teniendo en cuenta que hay que traducir y en un tiempo corto, en una hora, las cosas fundamentales. Però mi sono molto tranquillo perché se è l'inizio di un lavoro avrete tempo e modo di ritornare su alcune questioni. Pero estoy tranquilo porque, dado que lo que se propone es un trabajo, tendremos el tiempo y el espacio para dedicarle tiempo a trabajar y a entender mejor. La prima cosa è che la presentazione che ha fatto è esagerata, assolutamente. Cancellatela. Lo primero es que la presentación que he hecho es exagerada, así que la podéis tirar a la basura. Cioè, è vero che siamo diventati amici e per me e per mia moglie è un'amicizia importantissima quella con gli amici del Colbe. Es cierto que sí que nos hemos hecho amigos y que para mí y para mi mujer la amistad con los amigos del Colbe ha sido importantísima. Poi per il resto invece sulla questione educativa più passa il tempo e più aumentano le domande invece che le risposte. Y en cambio, respecto a la cuestión educativa, cuanto más pasa el tiempo, más aumentan las preguntas y no tanto las respuestas respecto a la educación. Però, siccome sono reduce da una serie di incontri molto diversi con genitori, scuole, insegnanti in Andalusia, y como él viene ahora mismo de una serie de encuentros que ha tenido con padres, con profesores, con escuelas de Andalucía, in questi giorni e ho notato che c'è come una nota dominante soprattutto tra le famiglie. En estos días me he dado cuenta, en estos encuentros, que hay como una nota dominante, sobre todo entre las familias. Che è la paura. Que es el miedo. Famiglie spaventate dal mondo, da quel che succede, spaventate rispetto al proprio compito o addirittura che hanno già ceduto le armi, che sostengono che è impossibile educare. Familias que están asustadas bien ante el mundo o bien que han cedido ante la dificultad de la tarea y han renunciado a educar. Ecco, siccome questa paura è il grande nemico dell'educazione, y como me doy cuenta de que este miedo es el gran enemigo de la educación, allora volevo cominciare tirandovi su un po' il morale, insomma, incoraggiandovi un po'. Quería empezar levantándoos un poco la moral y animándoos. Ho qui 4 o 5 citazioni che volevo leggervi, ma per brevità ve ne leggerò solo una. Tengo aquí 4 o 5 citas que os quería leer que se refieren a la educación. Anzi, leggiamone 2. Una dice così: il nostro mondo ha raggiunto ormai uno stadio critico, i ragazzi non ascoltano più i loro genitori, non c'è rapporto tra figli e genitori, la fine del mondo non può essere lontana. El primero dice así: nuestro mundo ha alcanzado un estadio crítico. Los chicos ya no escuchan a sus padres. El fin del mundo no puede estar lejos. L'altra dice: questa gioventù è marcia nel profondo del cuore, i giovani sono diventati cattivi e pigri, non saranno mai come i giovani di una volta. Quelli di oggi non saranno capaci di mantenere la nostra cultura. Y la otra cita dice: esta juventud está marchita en lo profundo de su corazón. Los jóvenes son malvados y perezosos. Ya no son como la juventud de antaño. Los jóvenes de hoy no serán capaces de mantener nuestra cultura. La prima che vi ho letto
è di un sacerdote dell'antico Egitto nel 2000 avanti Cristo. La primera que os he leído es de un sacerdote del antiguo Egipto del 2000 antes de Cristo. Quella che dice la fine del mondo non può essere lontana. Esa que dice que el fin del mundo no debe estar lejos. L'altra, quella sulla gioventù marcia che non potrà mai mantenere la nostra cultura, è stata trovata un'iscrizione su un coccio, su un frammento di un vaso trovato negli scavi di Babilonia, è del 3000 avanti Cristo. Y la otra, la que dice lo del el corazón marchito de la juventud que no podrán llevar adelante nuestra cultura, se encontró en un trozo de una vasija en las excavaciones de Babilonia del 3000 antes de Cristo. Era per dirvi che il problema è antico, insomma, non siamo i primi a dover affrontare l'emergenza educativa. Esto os lo digo para que veáis que el problema es antiguo, que no somos los primeros en afrontar la emergencia educativa. Ce la caveremo anche stavolta. Lo conseguiremos también esta vez. Bene, perché ho questa fiducia, che è una fiducia vera, Io sono convinto che proprio la gravità del momento storico rende più facile educare. Yo, ¿por qué tengo esta confianza? Que la tengo de verdad. Precisamente porque la gravedad del momento histórico que estamos viviendo todavía hace más fuerte esta confianza y hace más fácil educar. O forse facile è sbagliato, però è più facile capire nella sua semplicità che cosa è l'educazione. Quizás decir que es fácil es erróneo, pero sí que es fácil comprender mejor qué es exactamente la educación. Lo faccio per entrare subito nel cuore della questione, e lo faccio dicendovi come è nato questo libro. Questa è l'edizione italiana, naturalmente. Y lo ejemplifico diciéndoos cómo ha nacido este libro que tengo entre las manos. È un libro che io non ho mai scritto, nel senso che devo ancora leggerlo tutto bene, ma mi hanno detto che vale la pena, che è bellissimo, per cui... Es un libro que no he escrito yo, de hecho todavía lo tengo que leer, pero me han dicho que merece la pena. L'ha scritto un mio amico perché a un certo punto avevo a casa un pacco di sbobinature di incontri come questo, e ha preso tutto questo materiale e l'ha trasformato in un libro. In questo senso non l'ho mai scritto. El libro lo ha hecho un amigo mío que cogió de casa unas cuantas grabaciones que tenía de encuentros como este mismo que estamos desarrollando ahora, y él las transformó, las convirtió en un libro, y por lo tanto es cierto que no lo he escrito yo. Quando si è trattato di discutere del titolo, io avevo chiesto che il titolo fosse Ho visto educare. Cuando discutíamos sobre el libro, yo pedí que el título del libro fuera He visto educar. Perché mi sembrava più corrispondente al contenuto, cioè io non ho niente da insegnarvi, non ho teorie sull'educazione. Ho visto tanta educazione, questo sì, e la racconto. Porque me parecía mucho más adecuado al contenido del libro, porque yo en el libro no hago teoría de la educación, sino que doy un testimonio de cómo he visto la educación en acto. Ho visto tanta educazione prima di tutto come figlio dei miei genitori, adesso vi racconto magari un paio di episodi, poi come alunno a scuola. He visto mucha educación, primero como hijo, ahora os cuento algunas cosas sobre mi familia, después como alumno en el colegio. Poi a mia volta diventando padre di 4 figli, ho 4 figli maschi. Luego, cuando me convertí en padre, tiene 4 hijos varones. E poi finalmente come insegnante, perché sono ormai 38 anni che insegno alle scuole superiori italiano e storia, quindi a ragazzi dai 15 ai 18 anni. Y por último, como profesor, hace ya 38 años que doy clases de italiano a chavales entre 15 y 18 años. Quindi io avevo proposto all'editore di scrivere Ho visto educare, ma l'editore dice che è un titolo difficile, che non si capisce. Le propuse al editor este título, pero él me decía que no era un título adecuado, que era difícil. A me sembrava Ho visto educare, mi sembrava proprio facile. A mí me parecía muy fácil. He visto educar. E quando non l'ha accettato, insomma, allora ero tentato di dargli il titolo quello vero, quello che ho nel cuore. Cuando no lo aceptó, estuve tentado de ponerle el título que de verdad tengo en el corazón. E gli ho proposto di intitolarlo Lasciateli stare.
y le propuse que se titulara Dejadles en paz. Dedicato, sottotitolo, dedicato a tutte le mamme d'Italia. El subtítulo era dedicado a todas las madres de Italia. Poi se volete vi spiego perché alle mamme. Luego, si queréis, os explico por qué a las madres. E l'editore mi ha detto che ero un cretino, che non capivo niente di commercio, che un libro così non l'avremmo mai venduto. El editor, lógicamente, le ha dicho que era un cretino y que ese título no se podía poner en ningún libro porque no se iba a vender. No tenía ni idea de lo que era venta comercial. Io gli ho detto che il cretino era lui perché un libro così, tutti i figli d'Italia, il giorno della mamma, lo regalavano alla mamma, no? Yo le he dicho que el cretino era él porque un libro con ese título, todos los hijos de Italia, el Día de la Madre, se lo regalarían a sus madres. Ma niente da fare, di padre in figlio è rimasto di padre in figlio. Pero no hubo forma y entonces se quedó con el título de Padres a Hijos. Ecco, entro subito nel vivo leggendovi le 3 dediche, quelle le ho scritte io invece, perché mi sembra che aiutino subito a entrare nel cuore del problema. Entro ya rápidamente en el corazón de la cuestión leyéndoos las 3 dedicatorias del libro. Estas sí las he escrito yo para entrar ya en lo que es educar. Anzi, forse nella prima c'è già dentro tutto. Quizás en la primera está ya dentro todo lo que quiero decir. La prima è quella che ho voluto dedicare ai miei genitori e ho scritto così: ai miei genitori Dario e Clementina che mi hanno dato la vita. La primera de todas se la he dedicado a mis padres y dice así: a mis padres Clementina y Dario que me dieron la vida. Ecco, se mi fossi fermato qui avrei detto una cosa giusta, perché io sono veramente grato ai miei genitori che mi hanno dato la vita, ma avrei detto anche una cosa sbagliata. Si yo me hubiera parado ahí, hubiera dicho una cosa que es verdad, que es que mis padres me dieron la vida, pero también hubiera dicho una cosa errónea, equivocada. Perché gli uomini non danno soltanto la vita, questa è la questione. Porque los hombres no solo dan la vida, y esta es la cuestión. La vita in senso biologico la danno anche i cani, i gatti e i pesci rossi, no? Porque la vida en sentido biológico la dan también los peces, los gatos y todos, ¿no? Los animales. Gli uomini insieme alla vita comunicano un certo sentimento della vita. Los hombres, junto con la vida, comunican también cierto sentimiento de la vida. Cioè educano. Es decir, educan. E allora io ho scritto ai miei genitori Dario e Clementina che mi hanno dato la vita e con essa il sentimento della sua grandezza e positività. Por eso en el libro escribí a mis padres, Clementina y Dario, que me dieron la vida y con ella el sentimiento de su grandeza y positividad. Ecco, mi sembra che tutta la questione educativa, la definizione dell'emergenza educativa sia contenuta in questo, in questa comunicazione di un sentimento della vita. Y me parece que toda la cuestión educativa, toda la emergencia educativa se encuentra contenida en esta expresión, esta comunicación del sentimiento de la grandeza y positividad de la vida. Io l'ho capito in 2 momenti in particolare importantissimi per me. Uno, quando ho letto, e non ero ancora sposato, ho letto un articolo di un neuropsichiatra infantile sul Corriere della Sera, sul giornale. Esto lo he comprendido en 2 momentos que os cuento ahora. Uno de ellos fue leyendo un artículo de un neuropsiquiatra que escribía en el Corriere della Sera. Questo neuropsichiatra, pagina della scienza, quindi non la predica di un prete, la pagina della scienza del Corriere della Sera, uno scienziato spiegava che per la sua esperienza. En el Corriere della Sera, el periódico es italiano, esta intervención del neuropsiquiatra venía en las páginas de ciencias, no eran en las páginas de religión, no era un cura el que decía esto, sino que era un científico. Faceva questa osservazione che oggi sembra perfino banale. Diceva che un bambino nella pancia di sua madre. Decía que una observación que puede parecer banal, que un niño en la tripa de su madre. Quindi quando ancora non capisce, noi diciamo che non capisce assolutamente niente. Por lo tanto, cuando nosotros decimos que todavía no comprende absolutamente nada. Questo diceva che se quel bambino viene grande, insomma si forma nella pancia di una mamma
contenta della vita. Él decía, si este niño se forma dentro de la tripa de una madre contenta por la vida, Contenta della sua vocazione, delle sue circostanze, contenta del marito anche se, contenta del figlio che c'è già anche se, contenta di quella gravidanza, por lo tanto, contenta de su vida, de sus circunstancias, de su vocación, contenta de su marido con todas sus deficiencias, de sus hijos que ya tiene, que también las tienen, ¿no? Contenta de ese embarazo. diceva che un bambino che viene su 9 mesi nella pancia di una donna contenta più facilmente sentirà la vita come un dono grande, come una cosa positiva, bella, buona. Decía que un niño que crece en el vientre de una madre así, contenta, mucho más fácilmente que otros entenderá la vida como un don, es decir, como algo grande, positivo, bueno. Diceva che invece, al contrario, un bambino che vivesse per 9 mesi nella pancia di una donna che maledice la vita, maledice il marito, maledice il figlio, o addirittura maledice quella stessa gravidanza, Y por contra, decía que un niño que creciera en el vientre de una madre que maldice la vida, que maldice a su marido, que maldice el propio embarazo que tiene o a sus hijos, più difficilmente verrà al mondo sentendo la vita come un bene, come una cosa grande e positiva. tendrá mucha mayor dificultad para venir al mundo sintiendo la vida como un bien, como algo grande y positivo. Ecco, se provate a pensarci, in questa affermazione c'è tutto il segreto dell'educazione. Y si lo pensáis despacio, en esta afirmación está todo el secreto de la educación. Perché, primo, vuol dire che se è così vuol dire che educare è inevitabile. Si es así, en primer lugar, educar es inevitable. Non è che potete scegliere, possiamo scegliere se educare o no. No es que podamos elegir si educar o no. Non è che possiamo decidere, mettiamo i voti, si siede a destra quelli che vogliono educare, a sinistra quelli che non vogliono educare. Non funziona così. Tutti educhiamo sempre. La cuestión no es que haya unos que sí deciden educar y otros que no, sino que todos estamos educando siempre. Gli uomini, in quanto sono in relazione tra loro, educano, cioè comunicano un certo sentimento della vita. Los hombres, en cuanto que están viviendo, siempre educan, es decir, comunican siempre un determinado sentimiento de la vida. Pensate a quella mamma che porta in pancia un bambino. Ha il problema di educarlo. Pensad en la madre que lleva en ese momento en la tripa a un niño. ¿Tiene el problema de educarlo? Non può insegnargli niente. Sì, a volte hai l'impressione che qualche mamma ragioni un po' strano e dica verrà il giorno che gli leggo Leopardi oppure Cervantes e allora sì che lo educherò, intanto non capisce niente, aspettiamo che diventi grande così poi lo educo con le cose belle che devo raccontargli. Entonces se decía, normalmente una madre cuando está embarazada no tiene el problema de educar, pero aún así hay algunas que piensan, bueno, ahora mientras tanto, mientras es pequeño no puedo, pero en cuanto sea más grande le hablaré de Cervantes, le leeré a Leopardi y así conocerá las cosas grandes y hermosas de la vida. E invece l'educazione sta avvenendo mentre lei vive quei 9 mesi facendo le sue cose, facendo da mangiare, volendo bene a suo marito, guardando il sole, vivendo educa. Y en cambio la educación sucede mientras ella está viviendo, mientras está haciendo la comida para su familia, cuidando a su marido, mientras está viviendo acontece la educación. Nel libro dico in modo un po' paradossale che il segreto dell'educazione è non avere il problema dell'educazione. En el libro digo de una forma un poco paradójica y provocadora que el problema de la educación es no tener el problema de educar. Perché l'educazione è questa testimonianza che avviene inevitabilmente. Porque la educación es este testimonio que sucede inevitablemente. Benedetto XVI, in un discorso famoso sull'educazione alla diocesi di Roma, ha detto una cosa formidabile. Benedicto XVI, en un discurso que hizo sobre la educación a la diócesis de Roma, dijo una cosa formidable. A un certo punto dice: genitori, state tranquilli perché i vostri bambini, i figli di oggi, vengono al mondo esattamente
come quelli di 10 anni fa, 100 anni fa, 1000 anni fa. Les decía, padres de hoy en día, estad tranquilos porque vuestros hijos llegan al mundo exactamente igual que llegaban hace 10 años, hace 20 o hace 50. Cioè la cosa interessante secondo me che vive, soprattutto chi vive la fede, chi vive un'esperienza cristiana, è questa certezza che i figli sono fatti da Dio. La cosa impresionante es que, sobre todo el que vive como cristiano, tiene esta certeza de que los hijos son dados por Dios. E Dio continua a fare quello che ha fatto il primo giorno. Y que por lo tanto, como son hechos por Dios, Dios continúa haciendo lo que hizo el primer día. Dio fa tutti i giorni quello che ha fatto il primo giorno. E il primo giorno che cos'è che ha fatto? Dios continúa haciendo todos los días lo mismo que hizo el primer día. ¿Y qué fue lo que hizo ese primer día? Quando ha deciso di lavorare perché era stanco di non far niente, in 5 o 6 giorni ha tirato insieme tutto questo casino che c'è. Ha fatto l'universo. Cuando decidió ponerse a trabajar, porque estaba aburrido, en 5 o 6 días creó el universo y ha montado todo este lío que ahora mismo estamos viendo, en el que vivimos. Poi l'ha guardato e ha pensato, ma tutta questa bellezza, se non c'è qualcuno capace di guardare il cielo pieno di stelle e dire che bello, che meraviglia, è sprecato. Decía que estaba hablando de cómo Dios crea el universo, ¿no? Y decía, el último día, contemplando todo lo que él había hecho, le faltaba a alguien que pudiera estar delante de todo lo creado y admirarse ante un cielo estrellado o ante la maravilla de la creación. E in mezzo all'universo ci ha messo uno capace di meravigliarsi, capace di dire che bello il cielo pieno di stelle, capace di chiedersi chi l'avesse fatto, capace di gratitudine, cioè capace di amare. E ha inventato l'uomo per questo. Y en medio del universo ha creado a alguien capaz de maravillarse, capaz de admirarse por las cosas, capaz de preguntarse quién las ha hecho y por lo tanto capaz de amar. Es decir, ha inventado al hombre. Cioè capace di desiderare lui, di desiderare l'infinito, di desiderare di essere felice, di desiderare che la vita sia grande e buona. Es decir, ha creado a alguien capaz de desear el infinito, capaz de desearle a él, de buscarle a él, capaz de desear ser feliz y que la vida sea grande y bella. E ha continuato a fare il cuore di tutti gli uomini, compresi i nostri figli, compresi quelli nati stamattina, così. Y ha seguido Un haciendo, cuore che desidera la felicità. y ha seguido haciendo el corazón de todos nosotros, de todos los niños, de los que han nacido esta mañana, de esta manera. Es decir, un corazón que desea la felicidad. Allora quel bambino di 9 mesi che per 9 mesi nella pancia di sua madre, oppure il bambino che portiamo a casa quando nasce dall'ospedale, Entonces, también para el niño que ha estado 9 meses en la tripa de su madre o el que acabamos de traer del hospital desde casa e di cui diciamo che non capisce niente, y del cual decimos que no comprende nada, che per certi versi è vero evidentemente, que en ciertos aspectos es verdad, evidentemente, ma è più vero dire che capisce tutto, pero es más verdadero decir que comprende todo. anzi che proprio in quei 9 mesi, proprio in quei primi anni di vita, è una specie di incredibile, ha una capacità di apprendimento impresionante. Es decir, que precisamente en esos 9 meses tiene una capacidad de aprendizaje impresionante. Si può anche dire così, i figli quando vengono al mondo sanno fare benissimo il loro mestiere, il loro lavoro. Se podría decir también de otra forma, y es que nuestros hijos cuando vienen al mundo saben hacer fenomenal su trabajo. Qual è il loro lavoro? ¿Cuál es su trabajo, su oficio? Guardare. Mirar. I nostri figli, abbiamo visto da quando sono nella pancia della madre, che cosa fanno? Guardano. Nuestros hijos, desde que están en la tripa de su madre, ¿qué es lo que hacen? Miran. Ci guardano sempre. Nos miran siempre. Sembra che dormano e ci guardano. Parece que duermen y nos miran. Cominciano ad andare in giro per casa a 4 zampe e noi diciamo non capisce ancora niente e invece ci guardano. Empiezan a gatear por la casa y nosotros seguimos pensando que no entienden nada y sin embargo nos miran. Viene il momento in cui finalmente vanno all'asilo e pensiamo di essercene liberati per 8 ore al giorno e invece ci guardano. Llega el momento en que por fin los podemos llevar a la guardería
Pensamos que nos hemos librado y sin embargo nos siguen mirando. Ci guardano sempre. Nos miran siempre. L'emergenza educativa non sono loro. Smettiamola di raccontarci questa menzogna. La emergencia educativa no son ellos. Dejemos ya de contarnos esta mentira. L'emergenza educativa sono gli adulti, siamo noi. La emergencia educativa son los adultos. Somos Loro nosotros. fanno il loro mestiere. Il problema è che cosa vedono quando guardano, quando aprono gli occhi e guardano. Ellos hacen su trabajo. El problema es qué es lo que ven cuando hacen su trabajo, que es mirar qué es lo que ven cuando abren los ojos y nos In miran. questo senso dico che l'educazione è semplice. Si tratta di vivere perché loro poi ci guardano e imparano, vedono. En este sentido decía que la educación es fácil. Se trata de vivir porque ellos después abren los ojos y miran y aprenden. Però bisogna accettare questa sfida, bisogna rendersene conto. Pero es necesario aceptar este desafío, darse cuenta de este desafío. Io questa cosa l'ho capita e lo racconto sempre perché è proprio l'episodio fondamentale della mia vita. Yo esto lo comprendí en un episodio que me sucedió, que lo cuento siempre porque ha sido fundamental en mi vida. E poi sono tutte cose che nel libro ritrovate spiegate bene, ma questo episodio lo ripeto perché è importante. Avevo Stefano, il primo figlio, che aveva 5 o 6 anni, credo. Os cuento el episodio, aunque lo tenéis también en el libro. Su hijo mayor, Stefano, tenía 5 o 6 años. E c'è stato un pomeriggio di una domenica che stavo correggendo i temi dopo pranzo e, come sanno gli insegnanti, la correzione dei temi è un potente rimedio all'insonnia. Cioè, te correggi 3 temi, dormi. È inevitabile. Entonces era un domingo por la tarde y estaba después de comer corrigiendo los ejercicios de los chicos y como todos los profesores saben, el corregir ejercicios es un potente antídoto contra el insomnio. En cuanto empiezas, te entra el sueño. Soprattutto la domenica dopo pranzo. Sobre todo el domingo después de comer. Comunque stavo correggendo, continuavo a addormentarmi, poi mi svegliavo di colpo e in uno di questi risvegli, al lato del tavolo, vedo gli occhi di Stefano, era alto esattamente così, e quindi vedevo solo gli occhi che mi guardavano. Entonces estaba corrigiendo y me venían, o sea, me dormía, levantaba la cabeza, me despertaba y en uno de estos despertares súbitos le veo a mi hijo que asomaba por encima de la mesa, solamente se le veían los ojos, que me estaba mirando. Magari era lì anche da qualche minuto, perché io mi ero effettivamente addormentato. Posiblemente estaba ahí desde hacía algún minuto porque yo verdaderamente me había quedado dormido. L'ho guardato con aria interrogativa, come a dire cosa c'è, di che cosa hai bisogno. Le miré así con un aire interrogativo, ¿no? Diciéndole, ¿qué necesitas? ¿Qué es lo que quieres? Ma lui non mi dice niente. Y él no decía nada. Lo fisso ancora di più e lui mi sorride. Le miro todavía con más fijeza y él me sonríe. Lì mi si è aperto improvvisamente, mi si è illuminato il cervello. Y ahí de repente se me iluminó el cerebro. Ho avuto una folgorazione, un'idea che non mi ha mai più abbandonato. Tuve como un deslumbramiento, una idea que nunca me ha vuelto a abandonar. E cioè la certezza che in quel muto sguardo mio figlio non mi stava chiedendo da mangiare, da bere, da dormire, internet, il telefono, il cellulare, la scuola, cioè delle cose concrete di cui aveva bisogno. La certeza que me vino es que con aquella mirada mi hijo no me estaba haciendo un elenco de necesidades, necesito comer, beber, el teléfono móvil, internet, etcétera, etcétera. Ho avuto la certezza che in quel muto sguardo mio figlio mi stesse chiedendo qualcosa del tipo: papà, assicurami che valeva la pena venire al mondo. Tuve la certeza de que en aquella mirada muda mi hijo me decía algo así: papá, asegúrame que valía la pena venir al mundo. Lì ho capito che mi stava chiedendo di essergli padre. Allí comprendí que él me estaba pidiendo que fuera padre. Perché un padre, una madre, anche in senso lato, non solo un padre o una madre in senso anagrafico, Porque una madre o un padre en sentido amplio, no solamente en sentido estricto, cioè ci è veramente padre chi ci attesta della bontà della vita. es decir, es padre aquel que nos atestigua la bondad de la vida. Chi ci attesta una bontà della realtà, delle cose, una bontà del destino. Que nos da testimonio de la bondad de la realidad, de las cosas, de la bondad de nuestro destino. E tutta la responsabilità educativa che abbiamo, in fondo, si riduce a questo.
Y toda nuestra responsabilidad educativa, en el fondo, se reduce a esto. Essere testimoni di questa bellezza e grandezza della vita, cioè comunicare un sentimento della vita grande. Ser testigos de esta belleza y esta grandeza de la vida. Es decir, como decía en la dedicatoria a sus padres, comunicar un sentimiento de su grandeza y positividad. Io non sono più riuscito a guardare i miei figli, ma neanche i miei alunni in classe, senza sentire nel loro sguardo, nello sguardo dei miei 30 alunni, questa domanda. No he sido capaz de volver a mirar a mis hijos y a mis alumnos sin sentir, sin percibir en su mirada esta pregunta. Questa mi sembra la questione fondamentale. Tutto il resto poi proviamo anche a metterlo in fila, ci sono tanti problemi da capire, ma questa è la questione fondamentale. Esta es la cuestión fundamental. Luego podemos hablar de un montón de consecuencias, de otros problemas secundarios, pero esto es lo esencial. I nostri figli ci possono, anzi non ci possono, ci perdonano tanto, molto più a volte di quello che noi perdoniamo a loro. Nuestros hijos nos perdonan muchísimo, incluso muchas veces más de lo que nosotros les perdonamos a ellos. Ci perdonano gli sbagli, Nos perdonan los errores, per cui per esempio non abbiate mai paura di sbagliare. por lo tanto, no tengáis nunca miedo de fallar. Per una ragione semplicissima, perché tanto sbagliate comunque. Por una razón muy sencilla, porque va a dar igual, vais a equivocaros igualmente. Cioè l'educazione è una roba così misteriosa, così non governabile, non programmabile, che quando va bene sbagliamo. La educación es una cosa verdaderamente misteriosa e ingobernable, porque para que os deis cuenta, cuando va bien, nos equivocamos. Sbagliamo perché è un casino, cioè quel che va bene per lo Stefano non va bene per l'Andrea, quel che va bene al mattino non va bene alla sera, quel che va bene sulla scuola non va bene su... Poi se ne hai 3 o 4 o 10 di figli e cerchi di far tutto giusto, impazzisci, è impossibile. Nos equivocamos porque es un lío tremendo. Lo que va bien para uno no va bien para el otro. Lo que va bien por la mañana, por la tarde no vale. Y imaginaros si tienes muchos hijos. Verdaderamente es imposible pensar que no te vas a equivocar. Ci provi e ahimè si sbaglia. Io penso sempre a quei poveri primogeniti che pagano le conseguenze delle peggiori sperimentazioni pedagogiche di 2 deficienti di 25 anni che devono inventarsi papà e mamma. En definitiva, lo importante es intentarlo. Dice, yo siempre pienso en los pobres primogénitos que tienen que pagar todos los experimentos educativos que hacemos las parejas de 25 años inexpertas con nuestro primer hijo. Perché poi il secondo guarda il primo e prende qualche curva, si difende. Y luego además está la ventaja de que el segundo mira al primero y toma alguna curva para defenderse. Il terzo è addirittura uno spettacolo perché non si sa dove si ciba, dove si nutre, dove si veste, ma diventa grande. E lì capisci che l'educazione è facile, cioè vieni su. Y el tercero ya es un espectáculo porque uno no sabe muy bien ni dónde se alimenta ni dónde se viste, pero un día te encuentras con que ha crecido. Por lo tanto, la educación es un asunto fácil. No, avviene esattamente così, cioè loro diventano grandi guardando, ci possono perdonare tanti sbagli, ci possono perdonare secondo me anche la fatica, la povertà, perché a volte si fanno scelte coraggiose, ma le capiscono, ce le perdonano. Es decir, ellos realmente nos perdonan todo lo que fallamos, desde nuestra pobreza, nuestras limitaciones, no tienen ese problema, nos perdonan. Almeno i miei figli qualche volta mi hanno chiesto, papà, perché non abbiamo la piscina? Mis hijos alguna vez me preguntaron, papá, ¿por qué no tenemos la piscina? E tu glielo devi spiegare che hai fatto delle scelte, poi ce la siamo sempre cavata elegantemente dicendo abbiamo preferito te. È una risposta, insomma. Hemos siempre respondido de una forma bastante elegante diciéndoles, bueno, es que te hemos preferido a ti. Comunque il ricordo che ho io di essere stato il quarto di 10 figli e di aver patito la povertà, una certa povertà. Yo he sido el cuarto de 10 hermanos y hemos sufrido cierta pobreza. Ma mai mi sono sognato di rimproverarla ai miei genitori, cioè tutto ci perdonano, ma non ci possono perdonare quel che ho detto prima, l'assenza di speranza. Pero jamás se me ha ocurrido echárselo en cara a mis padres.
Es decir, nos perdonan todos, lo único que no nos perdonan es la falta de esperanza. Tutto il problema che abbiamo oggi è che una generazione di adulti sembra non avere sufficiente speranza da dare ai propri figli, ma non ce l'ha perché non la vive per sé. El gran problema que tenemos hoy es que parece que toda una generación de adultos no son capaces de transmitir esperanza a los jóvenes, pero no son capaces porque no la tienen ellos. Quando io dico spesso che di mio padre, per esempio, dico che lo ringrazierò per l'eternità, perché si è occupato della sua santità, non della mia. De hecho, yo siempre digo de mi padre que le estaré agradecido eternamente porque él se ha preocupado de su santidad y no de la mía. Dico questo perché mi sembra proprio di aver visto mio padre e mia madre, due persone molto semplici, due contadini che avevano fatto 3 anni di elementari e basta. De hecho, yo he visto a mis padres, que eran dos personas muy sencillas, que eran campesinos y habían estudiado solamente hasta tercero de primaria. Ma li ho visti vivere contenti e la loro contentezza mi ha incuriosito. Pero les he visto vivir siempre contentos y su alegría me ha llenado de curiosidad. Noi spesso, soprattutto se siamo insegnanti, pensiamo che l'educazione sia questa strana operazione. Io ho in testa le cose giuste, io le so le cose. Nosotros, los adultos y especialmente a veces los profesores, pensamos que la educación consiste en esta extraña operación. Yo tengo en la cabeza lo que es justo, lo que es bueno. Il problema dell'educazione sarebbe travasare, con una specie di vasi comunicanti, sarebbe travasare quello che ho in testa io e riempire la testa vuota di mio figlio. Y entonces el problema consistiría en trasvasar, como en un sistema de vasos comunicantes, lo que yo tengo en mi cabeza, que es bueno, a la cabeza vacía de mis alumnos o de mis hijos. Ma questa è violenza, non è educazione. Pero eso es violencia, no es educación. Anzi, diventa ancora più violenta perché c'è una piccola complicazione che a volte la testa del figlio è già piena e quindi ci tocca anche svuotarla prima. È tutto un lavoraccio pazzesco, svuotarla, pulirla bene per poterla riempire. Y de hecho se convierte en una operación especialmente violenta porque habitualmente la cabeza de nuestros hijos está llena ya. Por lo tanto, es una operación aún más costosa. Primero tengo que vaciarla y luego llenarla de las cosas justas. Non si tratta di questo. No se trata de esto. Si tratta che io adulto sono impegnato con la realtà e con la vita in un modo così deciso, interessante, deciso, convinto e convincente, che è come se guardassi mio figlio con la coda dell'occhio dicendogli: oh, fai un po' quello che vuoi, però io sto facendo questa strada. Se trata de que yo adulto estoy tan comprometido con la vida de una forma tan decidida y convencida que es como si le mirase con el rabillo del ojo a mi hijo y le dijera: haz lo que tú quieres, pero mira cómo vivo, con qué decisión y con qué certeza. È spiegato nel libro, c'è un testo riportato bellissimo, è un brano della Bibbia, capitolo 6 del Deuteronomio. En el libro cito un fragmento de la Biblia preciosísimo del capítulo 6 del Deuteronomio Che dice una cosa bellissima, vi prego di studiarlo a memoria e di ricordarvelo sempre. que dice una cosa preciosísima que os aconsejo de aprenderoslo de memoria y de recitarlo siempre que podáis. Dice così, vado a memoria: quando in avvenire tuo figlio ti domanderà che cosa significano queste norme e queste regole che il Signore vostro Dio vi ha dato. Cuando en el futuro, dice más o menos así, cuando en el futuro tu hijo te pregunte qué significan todas estas normas y estas reglas que Dios te ha dado. Tradotto in termini moderni: caro papà, cara mamma, ma perché dovrei fare quello che mi dite? Traducido en términos modernos: querido papá, querida mamá, ¿por qué tengo que hacer lo que vosotros me decís? Perché dovrei provare e far la fatica di essere sincero, buono, dire la verità, essere puro e casto, amare la povertà, non lavorare? Ma sei scemo, ti dice tuo figlio. Es como si ellos nos dijeran: vamos a ver, ¿por qué razón, explícame, tengo que ser sincero y bueno, y además amar la pobreza, y además trabajar y estudiar y sacrificarme por los demás? Pero eres tonto, ¿qué pasa? Quando tutto il mondo dice esattamente il contrario, perché dovrei fare quello che dici? Cuando todo el mundo dice exactamente lo contrario, explícame por qué tengo que hacer lo que tú dices. E guardate che quando ci fanno soffrire, quando a 12, 13, 14, 15 anni diventa dura la battaglia,
in realtà stanno facendo disperatamente questa domanda. Y fijaros que cuando la cosa se pone difícil, con 12, 13, 14, 15 años, que se convierte en una lucha, lo que están haciendo es desesperadamente formularnos esta pregunta. E noi cosa rispondiamo? ¿Y nosotros qué les respondemos? Perché devi far così perché sono tuo padre. Debes hacerlo así porque soy tu padre. No les Devi basta. far così perché l'ha detto il prete domenica in chiesa, Debes hacer así porque lo ha dicho el cura en misa el domingo. perché l'ha detto il professore del Colbe. Porque lo ha dicho el profesor del Colbe. C'è una risposta sola, una sola, Solo hay una respuesta che posible, è quella che dice la Bibbia lì. que es la que dice la Biblia en este fragmento. Perché dice, tu risponderai a tuo figlio così, 2 punti, aperte le virgolette. Dice la Biblia, tú responderás a tu hijo así, 2 puntos, abro comillas. Eravamo schiavi del faraone in Egitto e di là ci ha tratto il Signore con mano grande e potente e ci ha dato la terra che aveva giurato ai nostri padri di darci. Éramos esclavos del faraón de Egipto. La conosci a memoria? No, È la Bibbia questa, mica Lembrini. Oh. creo que está aquí. Eravamo schiavi del faraone in Egitto e di là ci ha tratto il Signore con mano grande Y de allí nos sacó el Señor con mano grande y poderosa e ci ha dato la terra che aveva giurato ai nostri padri di y nos darci. ha dado la tierra que había jurado darnos, que había jurado a nuestros padres darnos. Noi oggi seguiamo le regole che il Signore nostro Dio ci ha dato, c'è scritto così, per essere felici come appunto siamo oggi. Nosotros seguimos las normas que el Señor nos ha dado para ser felices como de hecho lo somos ahora. Cioè l'unica risposta che gli puoi dare è, figlio mio, è per la tua felicità, ma non te lo dico soltanto, lo vedi nella mia felicità e in quella della mamma, nel tentativo che stiamo facendo insieme. Es la única respuesta posible, hijo mío, te lo digo por tu felicidad. Y no te lo digo solamente teóricamente, sino porque tú ves que realmente la vida que estamos llevando tu madre y yo es una vida feliz. Tutta la fregatura dell'educazione, la difficoltà dell'educazione è questa, che della felicità non puoi parlare, o c'è o non c'è. Todo el gran jaleo de la educación y la gran dificultad es que de la felicidad no puedes hablar, o existe o no existe. Tuo figlio, che tu sei contento della vita, lo sente nell'aria, lo ha sentito nei 9 mesi nella pancia di sua madre, vi rendete conto? Tu hijo se da cuenta de que estás contento de la vida solamente respirando el aire que tienes a tu alrededor. Incluso se ha dado cuenta estando dentro de la tripa. Tu puoi trattarlo bene, trattarlo male, fargli sorrisi a 36 denti per dirgli com'è bella la vita, ma tuo figlio, se tu sei incazzato, lo sa benissimo, ha delle antenne infallibili. Puedes tratarle bien, tratarle mal, poner una sonrisa de 360 grados diciéndole que feliz soy, pero si no lo eres, ellos se dan perfectamente cuenta, tienen una antena infalible. Se tu sei triste, lui lo sa. Si tú estás triste, él lo sabe. Se tu sei incazzato con la vita, lui lo sa. Si estás enfadado con la vida, él lo sabe. Se non hai mai perdonato tua moglie o tuo marito, lui lo sa. Si nunca has perdonado a tu mujer o a tu marido, ellos lo saben. Se gli rimproveri di essere venuto al mondo perché ti ha rotto le balle, lui lo sa. Si le echas en cara que ha venido al mundo porque te ha jorobado, él lo sabe. Tutti i sorrisi sono inutili, questa menzogna non funziona. Todas las sonrisas son inútiles porque esta mentira no funciona. Da questo punto di vista io dico che perfino ci si potrebbe permettere anche il lusso di dargli qualche sberla ogni tanto, che se tu gli vuoi bene, lui lo sa e anche la sberla te la perdona. Y de hecho, alguna vez se te puede escapar un cachete y él sabe perfectamente si hay realmente esta cuestión de la felicidad. Y entonces hasta ese cachete te lo va a perdonar. Questo magari non registratelo, tagliatelo. Esto quizás que no lo grabéis. Io sono per il diritto dei bambini a essere picchiati, per cui non vorrei mai però che avere qualche denuncia. Él está a pesante. favor del derecho de los niños a que sean de vez en cuando azotados. Senza esagerare, però Sin insomma, exagerar. non facciamoci più problemi di quelli che ci sono già. Pero no hay que hacerse demasiados problemas, bastantes tenemos ya. Anche in questo si può sbagliare, También en esto se puede fallar. ma quello che lui sa e che gli segna la vita è la sorda disperazione con cui siamo al mondo noi altri.
Pero lo que él sabe y lo que le marca de verdad en la vida es la sorda desesperación con la que muchas veces vivimos. Perché questa è una generazione di bambini, di figli, di ragazzi, come ha detto in un meraviglioso discorso Papa Francesco, che soffre di, ha inventato una parola perché, soffre di orfanezza. Dice que esta es una generación de chicos, de adolescentes, que según una expresión que ha inventado el Papa Francisco, sufren de orfandad. Dice che è una generazione di orfani e mi ha colpito tantissimo perché sembrerebbe sbagliato. Dice que es una generación de huérfanos y me ha impresionado mucho porque parecería erróneo. Storicamente la generazione dei miei genitori o dei miei nonni, quelli sì che è stata una generazione dove milioni di famiglie hanno perso il padre in guerra, i fratelli maggiori, e poi la peste, la fame, l'emigrazione. Quella poteva essere definita una generazione di orfani, invece non è vero. Me ha impresionado porque realmente si pensamos en el término de forma estricta, huérfanos han podido ser las generaciones que han vivido antes que nosotros, que han perdido a tantos hombres y mujeres en la guerra, que han sufrido las migraciones o las enfermedades, la peste, pero realmente parecería paradójico decir ahora que es una generación de huérfanos. Non erano orfani di un senso della vita. Questa generazione nostra invece sì. Sin embargo, Perciò è orfana davvero. Las anteriores generaciones no eran huérfanas del sentido de la vida y en cambio nuestra generación sí. Por eso son los verdaderos huérfanos. Allora l'unica questione è che ci siano degli adulti che hanno questo coraggio di riguardarsi in faccia, riguardare la propria vita, la propria storia personale. Por lo tanto, la única cuestión es que haya adultos que tengan el coraje de mirarlo a la cara y de mirar la propia historia personal. E chiedersi quale speranza tiene sulla vita, la mia, non quelle mie figlie, lasciateli stare. Y preguntarnos cuál es la esperanza que mantiene en pie mi vida, la mía, no la de los hijos, dejadles en paz. Perché guardate che questa questione, insisto, non so se vi pare astratta o è la cosa più concreta che c'è. Da questa discendono delle conseguenze sull'educazione impresionanti. Y no sé si esta cuestión os parece algo abstracto, porque a mí me parece lo más concreto que hay, y de ahí derivan unas consecuencias educativas fundamentales. Possiamo concludere provando a fare l'elenco dei titoli, perché di tutto non si riesce mai. Entonces podemos terminar a lo mejor haciendo la lista, el elenco de los títulos de estas consecuencias. Però per esempio, Por ejemplo, se si capisce questo, si evita il terribile errore di far pesare sui figli la responsabilità della nostra felicità. si se comprende esto, por ejemplo, se evita el terrible error de hacer pesar sobre nuestros hijos la responsabilidad de nuestra felicidad. Non so se si capisce, ma siamo una generazione di adulti così debole, dagli orizzonti così limitati. No sé si se entiende, pero somos una generación tan débil, con un horizonte tan limitado, Che tutto il bene della vita sembra essere il figlio 1, 2, se proprio. que todo el bien de la vida parece concentrarse en el hijo, uno, como mucho dos. Ma l'oggetto della propria felicità, della propria tranquillità è che il figlio stia bene e abbia successo. Pero el objeto de nuestra felicidad es que el niño esté bien y que tenga éxito. E viviamo di riflesso, la nostra felicità non ha una ragione grande a sufficienza. Siamo felici se il figlio ci rende felici, siamo infelici se il figlio disobbedisce, se il figlio non fa le cose, se il figlio non ha 10 sulla pagella. Entonces nuestra felicidad, en vez de depender de algo grande, depende toda ella sobre nuestro hijo, sobre su comportamiento, sobre si él se porta bien o mal o si tiene un 10 en las notas. Ma questa è una fonte di malattia per i figli, di disagio psicologico gravissimo. Y esto es una fuente de una auténtica enfermedad para los hijos, de un verdadero malestar psicológico. Chiedetelo agli psicologi se non credete a me. Preguntádselo a los psicólogos si no me creéis a mí. I nostri figli hanno il diritto ad avere genitori felici della vita
per una ragione molto più grande dei loro sì e dei loro no, dei loro capricci e dei loro sbagli. Nuestros hijos tienen derecho a unos padres que vivan una felicidad que dependa de algo más grande, mucho más grande que sus aciertos o sus errores. Quando a 14 o 15 anni cominciano a farci disperare, è perché stanno facendo il loro mestiere. Cioè, che cosa fanno? Cuando con 14 o 15 años nos desesperan es porque están haciendo su oficio, están llevando adelante su oficio. È come se prendessero una corda, legassero il papà e la mamma, cioè la casa a cui appartengono. Es como si cogieran una cuerda, atasen al padre, a la madre y la casa a la que ellos pertenecen E poi provano a tirare. y intentan tirar. E che appunto alcuni tirano proprio forte. Y que ciertamente algunos tiran bastante fuerte. Però stanno facendo il loro mestiere perché provano a tirare per sentire se la casa è solida abbastanza, cioè se sta su. Pero están haciendo realmente su trabajo porque tiran precisamente para saber si la casa es suficientemente sólida, si resiste. Ma se ci pensate, l'abbiamo fatto tutti. Pero si lo pensáis, lo hemos hecho todos esto. Cioè provare a tirare e uno dice, porca miseria, qui questi non si spostano neanche di 1 millimetro. Hemos probado todos a tirar. Anche se leggo un carro armato qui non si muove, è solida. Hemos probado a tirar y hemos dicho, ostras, estos realmente no hay quien los mueva, no hay quien los desplace ni un poquito, aunque tire de un carro con ellos. Un figlio che quando tira la corda sente che la famiglia sta su, finalmente può lasciare la corda e andare a fare i suoi tentativi. Un hijo que cuando tira de la cuerda ve que su familia se mantiene, que está en pie, puede finalmente soltar la cuerda e intentarlo él. Cioè può sbagliare. Es decir, puede equivocarse. Può sbagliare vuol dire può diventare grande, se no non diventerà mai grande, capite? Que se puede equivocar significa que se pueda hacer grande, porque si no se equivoca nunca se hará mayor. La parabola del figlio prodigo, guardate che non è solo la parabola di un figlio che sbaglia, è la parabola del figlio che diventa grande così andando via e ritornando. Fijaros que la parábola del hijo pródigo no es solamente la parábola del hijo que falla, sino la del hijo que se hace grande fallando, es decir, yéndose, equivocándose y volviendo. Non è una parabola negativa, è una parabola positiva che dice che cos'è l'educazione. No es una parábola negativa, sino positiva, que nos dice, nos explica lo que es la educación. L'educazione è un figlio che a un certo punto dice provo a far diverso, magari facendo delle cazzate, però provo a far diverso. La educación es un hijo que de repente dice, ahora voy a probar a hacer algo distinto, quizás haciendo cosas erróneas, pero probando. Può farlo perché sa che c'è una casa che lo aspetta. Puede C'è hacerlo, una casa che lo perdona. puede hacerlo porque sabe que hay una casa que lo espera, que lo perdona. Se no, a 30 anni, se sente a 15 anni che se tira la corda viene giù tutto, viene giù la famiglia, cioè suo padre e sua madre, di fronte a un suo sbaglio, crollerebbero. Porque si con los 15 años ellos tiran de la cuerda y ven que aquello se hunde, que su padre y su madre se hunden, A 30 anni è ancora lì con la corda in mano e ha paura a sposarsi, paura a andare a lavorare, paura a lasciare la casa, ha paura della vita, perché ogni sbaglio che farà potrebbe distruggere suo padre e sua madre. si tirando de la cuerda todo se hunde, con 30 años seguirá agarrado a la cuerda y no se atreverá a casarse, ni a trabajar, ni a nada, porque tiene miedo de que si él se equivoca, la casa se hunda. Ci capisce? ¿Se entiende? È questione proprio di vincere la paura nostra e perciò vincere la sua. Es una cuestión de vencer el miedo, el nuestro y por lo tanto el suyo. Altro esempio di un approfondimento che dovremmo fare. Otro ejemplo de algo que profundizaremos en los próximos encuentros. Se io vi chiedessi, volete bene ai vostri figli? Si yo os preguntara, ¿queréis a vuestros hijos? Voi potreste anche offendervi e dire, come ti permetti? Certo che vogliamo bene ai nostri figli. Os molestaríais incluso porque me diríais, por supuesto, claro que les queremos. E io evidentemente non mi sogno neanche di metterlo in dubbio. Y yo, por supuesto, no lo pongo en duda. Però
Però noi genitori una bella riflessione, una volta ogni tanto, su cosa vuol dire voler bene, forse dovremmo farla. Pero para todos los padres, una pequeña reflexión sobre lo que significa quererles, alguna vez de vez en cuando la deberíamos hacer. Perché io credo che tante volte affermiamo col cuore, ma anche con la testa, che gli vogliamo bene, ma l'azione, quel che facciamo con loro, dice un'altra cosa. Porque muchas veces afirmamos con la cabeza y con el corazón que les queremos, pero con nuestros actos lo negamos. Perché amare, e i propri figli in modo speciale, amare, io ho imparato da piccolo che vuol dire in questo sta l'amore, che Dio ci ha amati per primo mentre eravamo ancora peccatori. Porque yo el amor lo podría resumir en esta frase. El amor consiste en que Dios nos ha amado primero mientras todavía éramos pecadores. Se Dio avesse dovuto far così, aprire le nuvole, dà un'occhiata al mondo e dice che schifo, guarda come si sono ridotti, li avevo fatti così bene. Imaginaros que Dios hubiera abierto las nubes, hubiera dado una ojeada al mundo y hubiera dicho qué horror, qué asco, con lo bien que yo los hice y lo mal que va todo. E si fosse messo a urlare, signori uomini, vi vedo male, Però io sono buono, sono il vostro padre buono, ho deciso di salvarvi tutti. Y se hubiera puesto a gritar, ay hombres, os veo fatal, pero yo soy vuestro padre bueno y entonces os voy a salvar. Anzi, voglio fare una cosa proprio alla grande, do la vita per voi. Voy a hacer una cosa a lo grande, doy la vida por vosotros. Voglio farlo esagerato, mi faccio crocifiggere, Dio buono. Y además, cioè sono exagerado. così buono che mi faccio crocifiggere. Y además exagerado, o sea, me voy a dejar crucificar. Però prima almeno, non so, smettete di fare le guerre, almeno. Pero antes, al menos, dejad de hacer las guerras. Cioè se ci avessi chiesto di essere un po' più buoni e meritarci il suo amore, sarebbe ancora su. Si nos hubiera pedido que nos volviéramos un poco buenos y hacernos merecedores de su amor, estaría todavía arriba. Noi non ce ne accorgiamo, ma tantissime volte facciamo così con i nostri figli. Nosotros no nos damos cuenta, pero muchísimas veces actuamos así con nuestros hijos. Io ti voglio bene, figlio mio. Yo te quiero mucho, hijo mío. Anche il papà ti vuole bene. También papá te quiere muy bien, mucho. Guardalo, con la vita che fa, con tutti i sacrifici che abbiamo fatto per farti studiare, per mandarti al tutto. E già questo poverino lo ammazza. Fíjate con todos los sacrificios que ha hecho el pobre y yo y tal, y todo lo que hemos hecho para que estudies, para que tal, y ya solamente este discurso lo masacra al pobre. Noi ti vogliamo bene, ma quanto bene ti vorremmo se... Y nosotros te queremos muchísimo, pero ¿cuánto más te querríamos si... E qui ognuno ci mette su, di solito le mamme mettono almeno la sufficienza in tutte le materie, porca puttana. Entonces... Che è da quando c'hai 6 anni che la maestra dice che sei intelligente, cioè non è colpa nostra, e non ti impegni. Almeno la suficienza. Y detrás de este sí, sobre todo las madres suelen decir, hombre, al menos que apruebes todas las materias, porque ya desde que tenías 6 años nos está diciendo la maestra que eres inteligente, así que no es culpa nuestra y eres tú el que no te da la gana de estudiar. Ma se uno dice quanto ti potrei amare se tu cambiassi, pero si uno dice cuánto te amaría, cuánto te querría si tú cambiaras, non sta amando, sta ricattando, sono due cose leggermente diverse. No está amando, está chantajeando, que son dos cosas muy diferentes. Questo lo dobbiamo imparare perché o l'educazione, cioè l'amore per i figli, è prima di tutto una misericordia, un perdono, se no non comincia neanche l'educazione. Esto lo debemos aprender de verdad, porque o el amor hacia los hijos es ante todo una misericordia o un perdón, o si no, non comincia neppure. No empieza siquiera la educación. Perché tra l'altro in questo modo si rovesciano cioè posto che abbiamo un figlio cattivo, ignorante, che fa disperare, dado que tenemos un hijo malo, ignorante, que nos hace desesperar, qual è la possibilità per cui possa cambiare e diventare buono? ¿Cuál es la posibilidad para que él pueda cambiar y hacerse bueno? Per essere buoni nella vita bisogna essere molto felici. Para ser bueno en la vida hace falta ser muy feliz.
E si è felici solo a una condizione, che qualcuno ci voglia bene, gratis. Y se es feliz solamente con una condición, que alguien nos quiera gratis, Cioè prima che noi cambiamo. antes de que cambiemos. I figli l'energia per provare a diventare migliori la trovano nel perdono che ricevono. Los hijos encuentran la energía para hacerse mejores en el perdón que ven en nosotros hacia ellos. Cioè sono capaci tutti di dire ti voglio bene. Il problema io dico proprio del cristianesimo, della fede, è dire ti voglio bene adesso. E in questo adesso l'amore, non nel ti voglio bene. Todos decimos te quiero, ¿no? Pero el verdadero problema del cristianismo, de la fe, está en el decir te quiero ahora. Es en este ahora donde está toda la cuestión. Cioè i nostri figli avrebbero il diritto ad avere due genitori come i miei, perché io questa percezione l'ho avuta tante volte. Nuestros hijos tienen el derecho a tener unos padres como los que yo he tenido, que me han transmitido esta percepción muchas veces. Che quando li guardano non gli dicono, perché in educazione le cose non si dicono, ma quando li guardano il figlio si sente dire io darei la vita per te adesso, così come sei. Nuestros hijos necesitan unos padres que cuando les miro, no cuando se lo digo, porque la educación no es una cuestión de palabras, sino más de mirada, cuando yo le miro le estoy diciendo, yo daría la vida por ti ahora, así como eres. Guardate che questa generazione è orfana anche in questo senso. Fijaros que esta generación es huérfana también en este sentido. Sono ragazzi che crescono orfani nel senso che non sono mai andati bene a nessuno. Son chicos que crecen huérfanos porque nunca han sido buenos para nadie. Non sono andati bene al padre, alla madre, alla suora all'asilo, alla maestra, al professore, agli amici, all'amorosa. Non sono mai andati bene. Nunca han sido buenos ni para su padre, ni para su madre, ni para la maestra en el colegio, ni para su novia, ni para sus amigos. Nunca han sido buenos para nadie. Io forse esagero, ma mi sembra che tutti gli psicologi e gli psichiatri con cui ho a che fare confermino questa impressione. Yo tal vez exagero, pero me parece que los psicólogos y los psiquiatras con los que he tratado a lo largo de mi vida confirman esta intuición. E cioè che questa generazione soffre come di un oscuro senso di colpa. Y es que esta generación sufre de un oscuro sentido de culpa, de culpabilidad. È triste e violenta per un oscuro senso di colpa che coincide con la colpa di essere venuti al mondo, Es una, di esserci. es una generación triste y violenta porque sufre de esta percepción de no haber sido queridos en su estar en el mundo. Il segno più clamoroso di questo è che non sono violenti verso l'esterno, ma verso se stessi. Lo más clamoroso, el signo más clamoroso de esto es que no son violentos hacia lo externo, sino hacia sí mismos. Anoressia, bulimia, crisi di panico, gli emo che si tagliano con le lamette, sono tutte forme di violenza verso se stessi. Anorexia, bulimia, las crisis de ansiedad, la gente, los chicos que se cortan las venas, son todo ejemplos de daños a sí mismos. Questa è l'emergenza educativa, che ci siano adulti che quando li guardano gli dicono io darei la vita per te adesso. Esta es la gran emergencia educativa, que existan adultos que cuando les miran les digan yo daría la vida por ti ahora. Una scuola così, come il Colbe, per come l'ho conosciuta e vista venire su, esiste per questo. Un colegio así como el Colbe, que por lo que lo he conocido, existe para esto. Perché i vostri figli trovino altri adulti che confermano questa grande possibilità di vivere bene. Para que vuestros hijos encuentren otros adultos que confirmen esta intuición de que se puede vivir bien. Almeno anch'io nella mia scuola cerco di far così. Quando l'altro giorno ero alla macchinetta del caffè e c'erano lì un po' di insegnanti e sento una appena arrivata che dice che classe schifosa quest'anno, non sanno niente, una manica di ignoranti. El otro día estaba en su colegio y estaba en la máquina del café con otros profesores y sale una que acaba de llegar y empieza, qué espanto de clase, son un desastre, no aprenden nada, no hay manera con ellos. Io che sono il rettore le ho detto venga nel mio ufficio un attimino che devo farle una domanda. Y yo que soy el director le he dicho venga usted a mi despacho un momentito que le tengo que hacer una pregunta. Le ho detto ma scusa, secondo te
se erano già intelligenti e già colti e già istruiti, venivano a scuola. Y le hice la pregunta, según usted, si ya fueran inteligentes y cultos y trabajadores, ¿vendrían al colegio? Un po' di gratitudine anche solo perché se erano già intelligenti e già istruiti, io e te eravamo senza lavoro. Anche solo per questo parlane bene, no? Hay que ser un poco inteligente porque al menos, gracias a que todavía no son inteligentes y demás, tú y yo tenemos el trabajo. Al menos por esto un poco de gratitud hacia ellos. Cioè, se il punto di partenza, è un modo scherzoso per dirlo, ma se il punto di partenza non è proprio la sfida che ciò che manca a loro, cioè la fatica che fanno, le cose che non sanno ancora, i comportamenti sbagliati, sono proprio la sfida educativa, le scuole le facciamo fare, ma anche la famiglia cosa la facciamo fare? Non ho capito. Quello che ho detto prima, cioè il compito dell'educatore non è quello di dire ah che brava la mia classe, tutti bravi, perfettini, 10 in tutte le materie, ma allora te sei inutile, scusa, è inutile che vengano a scuola, stanno a casa, fanno... ¿no? O sea, dice que si la cuestión de la educación es que digas, ay, qué clase más maravillosa, qué estupenda, entonces es estúpido, inútil que vengan al colegio, ¿no? È come la professoressa che il giorno degli scrutini del primo quadrimestre, entro in classe a vedere come va il consiglio, apre il registro, è pieno di voti rossi, non si scrive in rosso le insufficienze. È proprio una roba che faceva paura, rosso tutto. Entonces, otro día pasó que estaba el día que dan las notas en la Junta de Evaluación y había una profesora que abre el cuaderno y tenía el cuaderno rojo, que es como se escriben, en el color en el que se escriben cuando hay insuficientes. E mi dice, rettore, qui non c'è più niente da fare. Y me dice, director, aquí no hay nada que hacer. Questa non è una classe, è un cimitero. Dice, esto no es una clase, es un cementerio. E io ho detto, bene, qui comincia esattamente il nostro lavoro. Noi siamo quelli che tirano fuori i morti dalle tombe. Y le dice, perfecto, pues aquí empieza nuestro trabajo. Nosotros somos aquellos que sacan a los muertos de las tumbas. Lei si è un po' risentita e mi ha risposto, no, qui non c'è veramente niente da fare. Ella se quedó así un poco molesta y le dijo, no, de verdad que aquí no hay nada que hacer. Io sono un po' ostinato, le ho detto, continuando l'analogia col Vangelo della resurrezione di Lazzaro, le ho detto, sì è vero, manda già cattivo odore. Yo, que soy un poco cabezón y obstinado, le dije, es cierto, igual que en la resurrección de Lázaro, ya huelen mal. Ma noi siamo quelli che fino all'ultima ora dell'ultimo giorno di scuola gridano vieni fuori, Lazzaro vieni fuori. Pero nosotros cioè, scommettono su una possibilità di bene, se no perché facciamo una scuola cattolica? Nosotros somos aquellos que hasta el último día, la última hora de escuela, le seguimos gritando, sal fuera, Lázaro, sal fuera. Es decir, apuestan sobre su bien. Y si no, ¿para qué hacemos una escuela católica? Questo mi aiuta a introdurre un altro titolo importante su cui torneremo, ho finito, che è il problema della scuola. Y esto me ayuda a introducir otro título, otro epígrafe, sobre el que volveremos más adelante, que ya termino, que es sobre el capítulo de la escuela, del colegio. Anche qui, dico da genitore, piantiamola di prenderci in giro, di fare i furbi. Y también en este sentido, respecto al colegio, lo digo como padre, dejemos ya de hacer el tonto. Perché i figli lo vedono. Se per 15 anni gli hai detto, seguendo il catechismo della Chiesa Cattolica, la dichiarazione dei diritti dell'uomo e la Costituzione e tutto, per 15 anni da quando è bambino gli dici tutti gli uomini sono uguali, mi raccomando, neri, gialli, rossi. Tutte le professioni sono nobili, lo spazzino vale come il Presidente della Repubblica. Tutti questi grandi discorsi che facciamo ai bambini. Les dice, dice que dejemos estar también esta cuestión respecto al colegio, porque si durante 15 años le hemos estado diciendo a nuestro hijo, siguiendo bien el catecismo de la Iglesia Católica, la Declaración de Derechos Humanos, la Constitución, todos los hombres son iguales, todos los oficios son igualmente dignos, da lo mismo ser elettricista che Presidente della Repubblica, y todo este discurso. E poi improvvisamente quando deve scegliere, da noi si sceglie il tipo di liceo che si fa, il tipo di scuola che si fa,
a 13 anni dopo la terza media. Y luego, en el momento en que ellos tienen que hacer la elección sobre el tipo de bachillerato que van a estudiar, que ellos lo hacen más o menos a los 13 años, Per 13 anni gli hai fatto questi discorsi. Poi a 13 anni, se tuo figlio fa il liceo classico, la mamma va a fare la spesa che vola 2 metri sopra terra e guarda le altre mamme così. Ah, che mamma è? Mio figlio fa il classico. después de 13 años de que le hemos estado soltando este discurso, y llega el niño y decide que va a hacer el liceo clásico. Y entonces la madre, bueno, Se fa un istituto tecnico, sobrevuela. se fa un istituto tecnico professionale normale, va a fare la spesa normale. La madre se va a hacer la compra levitando en el primer caso, diciéndolas todas las madres, fijaros, mi hijo hace el clásico. Si va a hacer el instituto técnico, bueno, ya va un poquito menos subidita. Se la figlia dice voglio fare la parrucchiera, Si la hija le dice quiero ser peluquera, papà e mamma vanno in analisi per scoprire dove hanno fallito come educatori. el padre y la madre van a analizarse a ver dónde han fracasado como educadores. E la figlia, poverina, che le piace fare la parrucchiera, si chiede quante balle gli hanno raccontato i primi 13 anni. Y la hija, la pobrecilla, que quiere de verdad ser peluquera, se pregunta cuántas bobadas le han dicho durante los primeros 13 años de su vida. Lo approfondiremo, ma la scuola non è lo scopo della vita, è uno strumento. Confondere scopo e strumento in educazione è mortale. Lo profundizaremos sobre esto, pero la escuela no es un fin en sí mismo, es un instrumento. Y en educación, confundir el fin con el instrumento es un error mortal. Non li abbiamo messi al mondo perché diventassero, almeno gli abbiamo sempre detto così, no? Perché diventassero ingegneri nucleari. No les hemos traído al mundo para que sean ingenieros nucleares. Li abbiamo messi al mondo perché fossero felici, uomini e donne felici. Les hemos traído al mundo para que sean felices, hombres y mujeres felices. Ultimo titolo, in educazione si tace. Último título o epígrafe, en educación se calla. L'educazione difficilmente, raramente ha bisogno di parole. La educación difícilmente, raramente necesita palabras. È sempre solo una testimonianza. Es siempre solo un testimonio. Il giorno a cui mi ricordo, proprio in questi giorni, a tavola dissi ai miei figli per scherzo, per ridere, gli dissi ragazzi tra poco è il giorno dei santi, andiamo a trovare un santo? ¿Con tu figlio? Sì, a tavola. Hubo un Ma día... volevo fare una battuta, Sí. volevo farlo scemo. Entonces un día estábamos en la mesa y estaba yo haciendo un poco el tonto y les dije, era el día de todos los santos y les dije, venga chicos, vamos a buscar un santo. E mio figlio Andrea serissimo rispose, ma che bella idea papà, andiamo. Y mi hijo Andrea, súper serio, me dice, qué idea más buena papá, venga, vamos. E io gli ho detto, ma perché te c'hai la rubrica, i numeri di telefono di tutti i santi che ci sono in giro. Cosa stai dicendo? Pero él le dice, pero bueno, ¿qué estás diciendo? Como si tuvieras en la guía de teléfonos todos los santos que andan por ahí por el mundo. E lui serissimo mi ha detto, no, è che io un santo lo conosco, è un mio amico, sta morendo di tumore, abbiamo studiato e lavorato insieme, se vuoi lo andiamo a trovare, quello lì è un santo. Y él, muy serio, me dijo, no, que yo conozco un santo de verdad, es un amigo mío con el que he estudiado, que está muriendo ahora de un tumor y es verdaderamente un santo. Ho preso il telefono, ho chiamato questa famiglia che non conoscevo, 300 km di distanza, e ho detto alla signora, guardi, capita così e così. Cogí el teléfono, llamé a esta familia que no conocía de nada, que vivían a 300 kilómetros de nuestra casa, y le dije a la señora, mire, vamos a ir a verles. Sta signora tutta contenta dice sì, venite assolutamente, abbiamo passato la domenica 1 novembre, giorno di tutti i santi, in questa famiglia. La señora contentísima le dijo que sí, que fueran para allá y pasaron el domingo de 1 de noviembre, el Día de Todos los Santos, con ellos en casa. Per darvi un'idea, questo figlio malatissimo l'hanno portato a tavola insieme con noi su un lettino, era disteso sul letto. Para que os hagáis una idea, este hijo que estaba muy enfermo lo llevaron a la mesa con todos nosotros sobre una especie de camilla. È morto qualche mese dopo. Murió unos meses más tarde. In quel momento non poteva già più parlare, muoveva una mano, poteva scrivere. En ese momento ya no podía hablar, movía una mano y escribía. La mamma, mentre stiamo mangiando, riceve una telefonata da un'amica alla quale risponde è stata una settimana d'inferno. La madre, mientras estábamos hablando, recibe una llamada de una amiga y le dice a la amiga, ha sido una semana de infierno. Aveva ragione perché era stata una settimana faticosissima. Y era verdad porque había sido una semana muy dura. Il figlio malato si è fatto portare carta e penna.
e a sua madre che ha detto così, ha scritto parla per te. Y el hijo se ha hecho traer papel y boli y a su madre, que había dicho esto, le dice, habla por ti. Se voi passate una giornata così, in una famiglia così, educate. Cioè io sono andato a casa quella sera, piangevo di commozione per quello che era accaduto, ma anche perché pensavo tra me com'è facile educare. Y si vosotros pasáis un día cualquiera con vuestros hijos en una familia como esta, estáis educando. Yo esa noche volví a casa y me conmovía pensando lo sencillo que es educar. Perché pensavo oggi non ho fatto prediche, non ho fatto discorsi, non ho detto niente, ma porto a casa una famiglia, io per primo, mia moglie e i miei figli, siamo diversi da come siamo usciti stamattina. Hoy no he hecho ningún discurso, no les he dado ninguna charla a los hijos y sin embargo, habiendo ido a ver a esta familia, volvemos todos cambiados. Certo, questo mette in questione come usi i soldi, la macchina, le domeniche, le ferie, le vacanze. Ma com'è facile? Claro, com'è facile andare a vedere il bene? Esto lo que pone un poco en cuestión es qué uso le damos al tiempo, a los domingos, al coche, a nuestro dinero, ¿no? Pero en realidad es un ejemplo que nos vale para ver lo fácil que es educar y a ver las cosas buenas. E noi pensiamo di educarli magari a 15 anni facendogli i discorsi, le prediche. Y nosotros pensamos que con 15 años les educamos dándoles discursos, predicaciones. Quando vedo certe mamme mi viene su perfino una tenerezza, poverine. Quando la mamma si incazza proprio e dice basta, vieni qui, ti devo parlare. Yo cuando veo a algunas madres me viene una ternura tremenda porque por fin se enfadan y dicen ya está bien, se acabó, ven aquí que te tengo que hablar. Ma con l'aria di voler dire cose assolutamente decisive per la vita del mondo. Con un aire de ir a decir cosas absolutamente decisivas para la vida del mundo. Chiama il figlio o la figlia a rapporto, e il figlio o la figlia dice ogni tanto mi tocca. Y llama al hijo o a la hija a capítulo y el pobre va así diciendo, bueno, de vez en cuando me tiene que tocar. E parte un pistolotto di 20 minuti, ma di uno convinto proprio, avevamo detto che tanto che ti dico che... Y le suelta un chapón de 20 minutos lleno de convicción. E facciamo tenerezza perché tu guardi una scena così e lei, poverina, non si rende conto che il figlio la sta guardando esattamente come si guarda un pesce rosso nell'acqua, cioè il film non ha l'audio. Y me viene una ternura tremenda porque el hijo la está mirando exactamente igual como miras a un pez de colores en una pecera. Non es c'è decir, audio. La película no tiene sonido. Cioè è impossibile che il figlio ascolti per la miliardesima volta da quando è nato le stesse identiche cose, impossibile. Es imposible que el hijo escuche por la enésima vez desde que era pequeñito las mismas cosas. Quindi guarda la mamma e dice ma non sta bene, forse devo avvertire il papà, alle vene del collo che si gonfiano pericolosamente. Y en vez de escucharla, mira a la madre y dice, ay Dios mío, mamá no está bien, se le están inflando las venas del cuello, tengo que avisar a papá. La cosa incredibile è che a un certo punto lei se ne accorge. La cosa increíble es que en cierto momento ella se da cuenta. E lì è una tragedia perché l'urlo è tu non mi stai ascoltando. Y eso ya es una tragedia, porque le dice, tú no me estás escuchando. Ma vi rendete conto? Pero os dais cuenta. Facciamo una prova. Quando la prima volta vi incazzate e vi viene voglia di fare il predicone quello giusto, Haced una prueba. La primera vez que os enfadéis y os vengan ganas de hacer el sermón, el bueno, fate così, chiamate il figlio e gli dite, ascolta, ho da dirti delle cose importantissime, llamáis a vuestro hijo y le decís, escucha, tengo que decirte cosas súper importantes, ma sono stanca, pero estoy cansada. dille tu. Dilas tú. E scoprirete che il figlio fa una predica che lo mandereste in giro per la Spagna a spiegare ai suoi coetanei cosa bisogna fare, no? Descubriréis que vuestro hijo hace un discurso impresionante
Que vamos, lo mandaríais por España a dar una vuelta para que haga charlas sobre educación. Forse se ci diamo una regolata non ci fa male, parliamone però, perché adesso io le dico scherzosamente, ma a 20 anni uno può non poterne veramente più di suo padre e di sua madre. Estoy haciendo un poco de broma, ¿no? Pero es cierto que uno con los 20 años puede llegar un momento en que ya no puede soportar más a su padre y a su madre. Quel bambino di quarta elementare che facendo un'analisi grammaticale della frase, non so se funziona anche in spagnolo, doveva analizzare quarta elementare, la frase bellissima, mia mamma mi vuole bene. Sí. Dice que el ejemplo del niño que tiene que hacer el análisis gramatical de la frase, está en cuarto de primaria, mi mamá me ama. Non mia mamma fa la spesa, mia mamma lavora tanto tutti i giorni, no, proprio mia mamma mi vuole bene. No dice mi madre hace la compra, no, dice mi madre, mi mamá me ama. Questo genio assoluto scrisse mia aggettivo ossessivo. Y este genio, con 9 años, escribe mia adjetivo obsesivo. Se sul frigorifero insieme ai santini ci mettete questa frase in modo che ve la ricordate, non è una brutta cosa. Si en vuestro... Mia mamma, mia aggettivo ossessivo. Si en vuestro frigorífico pusierais esta frase junto a vuestros santos y demás, no estaría mal. Mia o adjetivo obsesivo. Ce n'è di cose, poi c'è tutta la questione dell'affettività, c'è la questione delle nuove tecnologie, anche lì è interessantissimo, cioè c'è la questione della libertà. Hay un montón de cuestiones, además, ¿no? La cuestión de la afectividad de los chicos, la de las nuevas tecnologías, donde habría mucho que hablar, y la cuestión de la libertad. La questione della libertà che è forse la più decisiva. Esta última quizás es la más decisiva de todas. Ma mi fermo perché se entro lì non stiamo qui ancora un'ora e mezza, ma è per lanciare un altro tema che sarà interessantissimo che riprendiate insieme, perché in educazione nessun risultato è assicurato. Pero sobre la cuestión de la libertad no entro porque podríamos estar 1 hora y media más, pero os lo enuncio porque es uno de los temas que podemos abordar en los próximos encuentros, porque justo en educación nada está garantizado. Perché la libertà è una cosa così seria che nulla ci è garantito. Porque la libertad es algo tan serio que no hay nada garantizado. Tant'è vero che la stessa famiglia può avere figli diversi, con risultati educativi molto diversi. De hecho, sucede que en las mismas familias a veces hay hijos con resultados educativos diferentes. A volte ti capita di avere un alunno bravissimo e dici chissà i genitori. Arrivano i genitori e dici ma questo l'hanno trovato per strada, cioè è figlio del postino. A veces te pasa que te llega un chico que dices, un chico brillantísimo, maravilloso, y dices, ¿quién serán los padres? Y cuando les conoces dices, madre mía, le han recogido por la calle. Oppure viceversa. O al revés. Un alunno che fa veramente tribulare, arrivano i genitori, sono i migliori genitori che si potessero immaginare. A veces pasa al revés, un alumno que te hace realmente penar, que es dificilísimo, y conoces a los padres y son unos padres maravillosos. O appunto la stessa famiglia ottiene risultati diversi. Ecco, è solo per dire che la libertà è una questione serissima o in bien educazione. La misma familia que tiene a veces resultados diferentes con cada hijo, para deciros que la libertad es un asunto muy serio de la educación. L'educazione è un rischio ed è sempre anche un sacrificio. La educación es un riesgo, supone un riesgo y es siempre un sacrificio. Basta, io mi fermo qui perché ya lo dejamos. Esageriamo. Vale. Vale. No